Ranah Minang nagari-nagarinya elo ranca dipandang-pandang elo basonyo. Ranah Minang kabau elok nagarinyo, urang Minang kabau elok baso basinyo. Taraga denai pulang ke kampung, pulang bersama dari rantau, sampai kita bakumpul basuojo kawan sana saudara. Bersama dari rantau sampai kita kumpul basuojo kawan sanak saudara. Di rantau urang denai tabayan rancak dipandang manjo-manjo elok baso jo budayanya nagari di Minangkabau. Mamu edenai tadayo maraso di manjo-manjo elok baso jo budayanya nagari di Minangkabau. Ranah Minang kabau elok nagarinyo, urang Minang kabau elok baso basinyo. Taraga denai pulang ke kampung, pulang bersama dari rantau, sampai kita bakumpul basuojo kawan sana saudara. Bersama dari rantau sampai kita kumpul basuojo kawan sanak saudara. Di rantau urang denai tabayan rancak dipandang manjo-manjo elok baso jo budayanya nagari di Minangkabau. Mamu edenai tadayo maraso di manjo-manjo elok baso jo budayanya